Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Anali mlembi wa boma makamaka mlembi wa mu ofesi ya nduna komanso mtsogoleri wa dziko Michael Nzamba ndikomwe ali pamene tukamba pano ndikuti omwe akuyimira amene wandi Sylvester Ayuba James naonso ali konkuno pamene tikhalenso tikumva zambiri kuchokera kwa iwo kuti kodi iwowa akuwasunga kuno pa chifukwa chani. Ine ndi Dickson Chivwati Gondwe liponso chona patikhala tikumva kuchokera kwa Sylvester Ayuba James omwe ndi lawyer wa Colin Nzamba omwe pakanali pano ali kuno ku area 30 mu mzinda wa Lilongwe kulikulu la polisi kuti timve zambiri zokhudza nkhani imene iwowatu anali ndi ulendo ndipo anawatengera kumene ku bwalo la Kamuzu mu mzinda uno wa Lilongwe. Simtunda wautali kwenikweni kuchokera pomwe tili pano kukafika ku bwalo la ndege limene la Kamuzu. Ndiye tikhala tikumva kuchokera kwa iwowa chaposa chodapa kuti kodi atifotokozere nkhani yokhudza amene wa Colin Nzamba Ayuba James pamene akhala ndithu akutiuza zambiri zokhudza amene zakhalira makamakanso kuti amene wa awasunge kuno kapena kuti apezeke kuno pa nthawi ino. Ndiye tikhala tikumva kwa iwowo makamakanso zokhudza nkhani imeneyi imene tafotokozera kwambiri kuja kuti iwowa anali ndithu mlembi mu ofesi ya president komanso nduna ndipo zambiri akuluakulu a polisi akuti akhala kufotokoza zokhudza ndito imene komano nkhani yake ndiye kuti kodi yemwe akuyimira amene wa Sylvester Ayuba James akuti bwanji makamakanso zamene zakhalira makamakanso kuno ku area 30 pamene tukamba kuti iwowa Colin Nzamba ali kuno ku area 30. Tikulandireni pano pa Zodiac Sylvester Ayuba James mawabwino. Zikomo kwambiri. Timangofuna tinamva kuchokera kwa inu nkhani yokhudza kubwera kwa Colin Nzamba kuno ku area 30 ngati nkhani zake zikulunjika pati. Sana fotokoza chilichonse a polisi kuti chuchitika ndi chani koma tingodza kuti ali nawo konkuno kumene ifeso tili kuti timve kuti akwasunga chifukwa chani. Mwina mukwanitsa kuti akubenthulireni mwina pa zina zimene mwina atha kupenekera pa nkhani zimene awatengera kuno. Sana nene kalikonse ifeso tikudziwaso kalikonse. Nkhani ndiye kuti awatengera pa bwalo la Kamuzu pamene amafuna anyamuke mdziko muno mwina ulendo wake nalo khudzi chani mwinanso kudziwa zimenezi. Amapita ku graduation ya mwana wawo ku Geneva amene akumaliza school ku university na ndi monga mmene lingapangire kholo lilonse amafuna akakhale nawo pomwe menewo. Briefly in English, tell us more about the detention or the arrest of Madame Colin Nzamba, the former secretary to the president and cabinet. There is nothing more to share except to confirm that she's been detained here at National Police Headquarters. Nothing more because police hasn't disclosed anything about the reasons of the detention or arrest, and we have not. She has not been questioned yet, so we are also led to learn about the reasons of her detention. Have you been told where she was heading to? Yeah, I'm gathering from the family that she was proceeding to Geneva in Switzerland for the graduation of her child. The police are saying they will later issue the charge sheet, maybe as a legal profession, and what has happened today. What would be your take? It's normal that they detain and then charge. So if they say they are going to issue or produce a charge sheet later, I don't find anything strange because that's how the procedure is. They detain and charge the person. Perhaps the only worry for now could be that we are a little bit dragging, but I know they will do that if they intend to do. Thank you so much. You're welcome. That's the voice of Sylvester Ayuba James, lawyer for Madam Colin Nzamba, who was the secretary to the president and cabinet during the
MCP regime. Amene ndithu ndi a Sylvester Ayuba James amene amafotokozapo zambiri zokhudza kumangidwa kapena kuti kusungidwa kwa Michael Nzamba amene ndithu anali mlembi mu office ya president ndi nduna amene anali pa ulendo opita ndithu kunja kuti ku graduation malinga ndi Ayuba James akuti imene inali graduation ndithu ya mwana wa amene wa Colin Nzamba. Ndi zambiri tikhali tikupatsirani koma kuno tili kuno ndithu ndi ku area 30 kulikulu ndithu la polisi kumene ndithu kumachitika ndithu zonse zokhudza mene ntchito za polisi zimayendera kulikulu lake ndi kunoko ku area 30 kumene ndithu tikufotokoza kuti pakadali panopa Michael Nzamba ali kuno kumene ndithu akuwasunga pamene apolisi akuyembekezekanso kufotokoza za chomwe awamangira kapena kuti kufotokozapo zifukwa zimene zachititsa kuti awauze kuti abwere kuno pamene akhale ndithu akuwafotokozera zokhudza milandu yawo. Ndi tikhale kuuzani zambiri zokhudza mmene zikhalirenso makamaka za nkhani imeneyi koma kwakulu kwakuti mmene akufotokozera Ayuba James zambiri nawonso akhale ndithu akumva kuchokera kwa apolisi amenewa makamakanso zokhudza milandu kapena kuti zokhudza mene zakhalira kuti mpakana iwowa awatenge tsiku lalero pamene anali ndithu pa ulendo wawo umenewu pa bwalo limene la ndege la Kamuzu. Tikhale ndithu tikumatsatira bwinobwino makamakanso mene zilili za ndondomeko imeneyi yokhudza kumangidwa kapena kuti kusungidwa kwa Colin Nzamba yemwe anali ndithu mlembi wankulu mu office ya president ndi nduna. Ndi pakadali pano tibwerere kwa nzathu ku area 47 sector 5 koma tikhale ndithu tikupatsirani zambiri kuchokera kuno kuti kodi akamatuluka mchipinda chomwe timakuonetsani posachedwa pa amene wa Colin Nzamba kodi mmene mumutuluke zotani chifukwa apolisi afotokoza kale kuti akhala akufotokoza za milandu imene ndithu iwowa awatsegulira komanso mmene tamvera kuchokera kwa Sylvester Ayuba James amene amafotokozaponso za mmene ndithu zilili pakadali pano zakumangidwa kumeneko komanso nawonso atsimikiza kuti akhale akuuzidwa za milandu imene awatsegulire iwowa Colin Nzamba. Pano ndikupatsireni kwanzathu ku area 47 sector 5 at Bridge House kuti apitirizenso ndi maprogramu ena osiyanasiyana koma inu mutsatire episode ya ikamba kuti zikupatsirani zambiri zokhudza nkhani imeneyi kuchokera kuno ku area 30. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.